Ini welcome to my channel. Masih kembali lagi dengan saya channel Dimas channel. Dimas pakai S bukan pakai Z. Ya, kali ini saya akan jelajah di desa saya yang katanya agak lumayan angker. Dan sekarang ini kita lagi dengan cuaca gerimis. Dan sekarang udah jam 11-an. Langsung saja kita jalan. Ayo, let's go. Ya, ini sangat gelap. Ya, ini katanya tempatnya agak lumayan angker. Ini cuaca agak gerimis. Mohon bantuan dan dukungannya untuk kalian semua. Tolong like, comment, and subscribe. Karena subscribe itu gratis kata teman saya. Tidak dipungut biaya. Agar saya dapat tambah semangat lagi buat konten videonya. Oke. Ini kita agak di ladang. Agak gelap. Ngirit. Ya, ini saya udah ada di tengah-tengah jalan. Agak sepi nih. Nggak ada orang satupun. Bismillah aja ya. Kita lanjut. Oke. Saya belum merasakan getaran-getaran. Masih rileks saja saya. Ya, ini lewat ladang-ladang. Ini hampir jam tengah 12 malam. Cuaca juga agak gerimis mendung. Dan ini teman saya. Halo guys. Kita cuman berdua nih. Cuman berdua aja. Ini kita cuman berdua. Gak ada orang lain nih. Cuman berdua di tengah malam. Hampir mendekati jam tengah 12. Saya belum merasakan apa-apa. Masih rileks. Bismillah aja guys. Kita bismillah aja. Kodok. Ada kata jijik sama kata. Aku jijik. Ini alas semua ini. Katanya di sini ada sesuatu yang agak dicurigai oleh warga sini. Tiap malam ada yang nangis. Entah itu siapa yang nangis. Ya niatnya ini tadi mau di live streaming, tapi karena belum cukup subscribe dan juga like, jadi belum bisa buat streaming. Makanya saya minta bantuan dan dukungannya buat kalian semuanya. Tolong bantu like, comment, and subscribe, dan juga di share kepada teman-teman kalian agar saya dapat dan tambah semangat lagi buat konten videonya. Kalau udah bisa live stream, kita akan live stream setiap malam Jumat guys. Oke, benar sekali itu. Mantap.
Astagfirullahaladzim. Ini cuaca dingin, nggak ada bulan, nggak ada bintang, yang ada cuma langit, mendung, gerimis. Dan ini bukan settingan ya teman-teman, ini langsung asli, bukan settingan. Nggak ada teman-teman aku yang lain yang pakai kostum lah apalah, ini asli. Nah, kita sudah sampai, guys. Kita menuju ke jembatan yang katanya angker. Kita bismillah aja. Bismillahirrahmanirrahim. Aku sudah merasakan ada getar-getaran gitu. Dikira ada peti mati anjing. Panjang nih. Ya, kita ada di jembatan ya. Nah, di sini biasanya itu ada seseorang yang duduk di sini. Kalau tengah malam ada yang nangis. Nah, biasanya di sini nih. Tempatnya di sini, biasanya di bawah. Karena ini agak dalam jadi nggak bisa turun. Turunnya kapan-kapan aja kalau udah di lag ya. Kita menuju ke kampung. Oke, kembali lagi. Ini saya udah sampai jembatan lagi. Dan ini terang ya. Tapi di sini katanya juga angker, ada kepala yang melayang, kata Pak RT-nya sini. Soalnya ini sampingnya kuburan. Di sini ya, iya. Astagfirullah, apa itu? Anjir. Astagfirullahaladzim, apa itu tadi? Siapa itu? Tolong keluar. Siapa di sini? Tolong keluar. Jangan sembunyi-sembunyi kau. Pecahkan kau. Siapa di sana? Siapa itu? Astagfirullah. Beraninya jangan ngumpet, tuh. Tunjukin. Ada sesuatu. Siapa di situ? Beraninya jangan ngumpet. Tunjukin sini. Tolong keluar, tadi siapa? Jangan ngumpet beraninya. Sini tunjukin dirinya kalian. Ya, itu tadi teman-teman. Dia tidak mau menampakkan dirinya. Dan saya kaget tadi. Bukannya takut tapi kaget. Ini cuma 1 menit, maaf karena penyimpanan HP saya tidak cukup. Sampai di sini saja. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Dan jangan lupa di-share kepada teman-teman kalian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.